Asumna ningthemna matai magi makhutu leithekpa aduda laibisu naraduna laurai. Tamo kari yengduna lairige nanau pasina ai haturi se udro amta pujidu lao. Ibo chausu changlaktuna manau nupagi makhutu kanthatuna hairai. Ai leri chika yunuge. Ha. Nangna na taimadan nakhu thawa yabro. Oh. Ai ni taimada khud thabdi tamo sawi nadra. Ima ni taimada khud thabdi tamo na kai haige. Ima ji kai yunu ya ba. Tamo na yarba sune. Nana hoi leri gaida. Ima gi matuna ma sok beroi. Tamo ayim sida leba ngamaroi. Nanau pani na taurise kibuki. Hinchaba manbu mali ne. Ipam da sase ada nongai na leirusila otamo. Mama na turibadu macha haldu kaisu haide. Ningthem prap changsilaktuna mama bu chingkhatpiduna hairai. As ngai khoda. Nang sida sumna sikai dorage. Nang pung saw sawi. Atomba ima kaisu tawroi. Adubune nayambaga khak managano. Mana ahalni. Mana tongning bata tawrasano. Ibo chau mama ga manau nupagi khanbada nungdi nungaijade adubu nupi kibana wa ma phau haijade tanjaduda laibina Kari yenglige ha ipam da sase haibade nang lehorage haibro. As ngai khoda. Nang sida sumna sikai dorage. Nang pung saw sawi. Oh pare nang sida lening labana tra nang lehoro ai di chatlani sida lejaningde. Asi hairaga laibidu mafikanduna imungda changki. Ibo chausu mama amadi manau nupada haifet yenglamlaga masu changkre. Memchado changkriba singduda yengduna taplapna solhawi. Othok panida ko ima oi bema. Nang bu gyan daro kai do bage. As kai nuima. Adu bai hai nuba. Ai gi kyam khandrabo. Ima se Sumaina sum leirabade ima kuina hingni haiba thajaraktre. Adudi aduguma wado madungda muhana haiganu ko. Isagi di kai ki khandani. Adudi imung changa chilo. Ima bothalo ba. Ai chalo la kya. Hoi ima haira roi. Asamna leiringai mapandagi nupa amana kauraklamme. Hey, noi kana le. Mapanam thululo. Hanjin kaurakpa aduda ningthem mamagi seba tawrambadu thadoktuna mapanda tholai aduga kana hangbuno khangna hanglibani adubu nandoso sauna hairai. Nama kai chakige kai gino ima bo hangide nama dam da kok thoro kai lerage aingono dam haibiyo ima masangamde. Hey angang na kai khange ha nang mangai ne phaurise. Hoi hai tare ima gi dama macha ai leiri haijariba. Imungdagi memcha launaba makholdu taraduna tholaklammi aduga macha nupa bu kauduna Atomba kanano karigino adu kanna ngangnari dubo. Ima kai dawai tholino imungda dum layu yadro. memcha ubada minungsi amata yauda nandona sumna hairai. Nang na kari gino ai gi lambi do shami elise ha ai ne nogi kari walange. Makhoi mapa karino nang na haidubo. Kari gino ba nang na thaba ampham na cha thari je kari gino ba. Makhoi mapa yumda halaktaba sahi kya surabage. Phone tawrasu pai da boy tawba natro. Ai nari haibada makhoi mapana nongmata hangbi khiba yaubro. Ai na laktrasu nogi kari walange ha ai se kari oinu uge haba. Mama na khumbanang dringai ningthemna sat khumlaklammi. Pishane ado matang sule haba jai baba ka oro male. Imana du kuine na no lebo baba na no wata doctor chatla pukhat bi bro. Hoi pisha walan de haba du chome adu bo baba gi minungsi imana phangda base na chanu aite. Yenga nangai khange angang ordine angang oina dum layo ai shoradi noina ti jaroi noi. Baba sing hak da pangamte
Mani mabu agai balik lima kum kan bade. Tung ni ngam oi. Aduga ai na gang wajira baso. Babana tawo thama kudi ma. Ai loina khange. Madu ai le ngai da khang ya roi. Nang na kari khang da na. Ha. Ai na tawi thabak se. Nang tawra gero. Ha. Ai yum sida leng na phammage. Yarabo. Gam sungam moi da bada. Ai gi mayok te lepa sara da na. Da thibong du kana thai ha bado. Khanga ga chalo. Ningthemdu sauraktuna mamittu imu ngangna mapagi manak nakna changsilaktuna asamna hairai. Yumdagi thabak ni na chatkraga. Yumda sura laktaba. Aduga thaba phamdana. Lamchat naidbi no piemaga. Shagi li chatpa. Na shagi no pibuna. Ni hoina dadaba. Ngai hakki no pibuna hena luna lowa. Aigi ipane habada tukhatje. Aduga mana aigi tibongse. Nangna thakpi habadi yaroi. Nangi piyomde uno hanarakpada. Kanana shamira khabado. Nang gaura male. Nando machagi wahaidu tabada kanthaba tauda mamaiduda khupakna kanna tharami. Ningthemsu asawo phathaba ngamda mapadu lakna inthoklaga. Nangi boy bagi khudanda bane. Ishu imana boiramade. Machana khanghaudana ilakpa aduda khongpham chahaudaduna leimaiduda tusilli. Tapna hogatuna asamna hairai. Jorok sangak labanina. Babai ngonda khud harabanine. Phai phai. Asi hairaga mamada onsilaktuna. Na chanu pana. Ai ngonda khud hara pawba. Nang leptuna yengru leibanine. Dog. Shidai khangani dana. Mi masa khangdaba. Makhoi mapa asidi isagi marha laite. Isa na makhoi mapa gi madakta lakpadusu aina tharaklini. Aduga makhoi mapa di thabak yamna sinduna leiramledana. Laikai mi na ngangnaba hainaba singdo aina laurudabane. Adubu asengba asum mangakto oiramle. Laikai gi mi wataraga noina buk thalaba natro. Fare. Shidai ai ngona shelam da harakano. Nandu kanano khangan madare dana. Memchadu khon menglapna adumak tapna hairai. Makhoi mapana sigi pibamse yaurakpada aigi ipana thambiramba lanthum khara makhaidi loisinkraba maline. Yum inkol phau laiboi leitaboi tawramba makhoi mapana tro. Aiga thengnarakpadagi iran itum tumba yaba makhai tumkhraga mi oinaba semlakpani haibase kaubirabro makhoi mapa. Memchagi wadu tabada khitang di khautak chai. Adubu maso adumak khumlai. Ai mi moina bohana bada. Nangi nal na thum. Loina tu mai habana tro. Phai singane. Bunna baduna ro. Aduga sima su khangjelo. Ngasi aina yum sidai khong thang dokhibadage. Noi ga mari tatnaram ne habase. Noi kawgano. Singba bungam bigadro yum inkol haire leidana yondana singlakani haibase leite. Hausi nangna lepliba sumang mangol se lairabi ai oira malene. Makhoi mapa namangna khutna laba phanglaba matamsida laikai kumhai oihangi khanbigano. Harasu phatrasu nazana mauleirabani. Ikaiba khara khangbiyo. Yumsida lengdana leibiro. Asauba haisina hayeng tungda ningamdaba kaya lakani. Mapa thabuk maphamda satpiruranu. Mapa hatpa ngamgadaba. Nangi na chase. Ai leminaba ngamoi. Wadu tabada ngasaidagi tumina leiramba ningthemdu wanganglaklammi. Wahaidu onadro. Thabak maphamda nupi to mi lehuri hagadaba natro. Machagi wadu tabada khumpham khangdraduna sausinaduna hairai. Tare dana. Mapa aingondabu ongatunu khumangam lebase. Shidabu ai jale hagadori bro. Mapana gaisu tawramdaba oiradi ngasi nasana tawropliba mawongse uramdabasu yai. Fare. Namana samana duna. Aigona sinaraba natro.
Ngasidagi, mikupsidagi. Noiga aiga, mari tatnarabane. Makhoi mapa, ngaihak saunarasu, adugumba wakhal khanbiganu. Yaragadi, yamsida adum leibiroba. Yare, wa makha tarno. Aina haikrabadi lorabane. Phare phare. Makhoi mapana adu yongna lepkhrabanina kaidi upai leigani. Tawbatabu yumse aigini haibasimadi kaubiganu. Lepliba khongphamda hadokpiyo. Harau nungaina nasa khagi kumphai yengsine makhoi mapa. Kaisu khumlamda saungna yenglamlaga chatkre. Haizabagi wani memchasu mathamoidadi yamna nungai jahaude. Waraubasu phauribani. Ngasaidagi tumin daduna leiramba macha mamausu podyom thayom tawduna thoglakle. Laibina. Haujiti yumsida kanasu leningdraduna chanakre. Aikhoi su chatlani yumsida leijaningde. Kari imau ibema noibu wakhal khitangdi taroda. Ima se yam ware ne. Is aikhoi bu wakhan tadabadongnaga hairadana. Ho wanabadi nasana sinjaba natro. Hanadi aikhoi bu karim torumdabro. Mere mayam singse thaknaba hotnabada isa isuga semba ngamdre. Haujikti aikhoi su isa isu semlage yepiranuwo. Itai mana miriam harishibo kanadano. Ima gaigada natro. Ho adu nasana khanglido yamna phai. Adu maina nahanwaisu khangamladi phadauba. Oh, mayamba mana mama manau yangshin basibu miriam haina bro. Aidi khangdene. Tamo, dupa di nupa ina hingbiyo. Ichini nau ne, ayeng dungna nungai roi ko. Achauba imau se aikhoi da warauba sauningba leirasu nangna khara themo. Yumsida leitana noibu kaida leiruge haino. Iyum muk nungai ba haibase leitabani ko. Achauba Ima, aishu kari haigadabano khangdre. Aishu ko ngawre. Nang magi nupani. Nang na haibada mana kaigi yaroi doribano. Achauba phajana themo. Chango imungda posai singse pusilo. Karinoda ima chatlani haina tholabasibu abung changu haisibu imabu ahanadu oiraga wakhan tabidabro. Achauba Ima, matam kharadi moi somna leirorge. Magi maning ju thongjanaba. hoine adubu ngasidi sakhino numisu kali adugi mathakta tatnabasu oine achauba. Hayo thainagi warido haujiti chanadrabane. Haujiti yamna chawkhatlabane. Laibi ahal singna haiba takpirambase hiktokanune. Hayeng asoi angam thoklaba kanda ningamdaba phaurakani noibo. As tamo kayingnige sumtoga leisiba. Tamo lehorge haibro. Phare nang lehoro ai chatlani. Asi hairamlaga thokre. Ibo chausu mama amadi manau nupada yengdamak yenglamlaga laibigi matung inkre. Ningthem mama da onsilaktuna. Ima, kaishu khallorna se. Ima gi de leirishide. Atomba khangadu yadine. Ima se si bangai batari dako. Aina si kragana. Nang nakanaga lehauba. Ima nangi khanbada si bangam loidorine. Kai hi dumu wado na chada hariba no ima. Ima, matungde de chimu wa haibigano. Ima na mu harakpa tarabade. Ima dagi aina na bang tharaga chakhigane. Atomba ima hairaroi. Isagi nuksiraba saktamse imada matam pumbagi oina uhallu. Ima ngasidagi nangna nungairoidaba wa ima hairaroi. Asomdana Thadoi machega phamduna wari kanna sanari. Talaktuda ichandu kauduna changlaklami. Ine ai noi dala ine kai leire ichan. Nahan khoi khangde noigi nanau nupi la I haiba. Ita sanagina la ine. Ihe angau bisidi sanau nangdi nahan khoi kai ta chatlurage.
ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ Thadoi, ꯗꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ aido, hanak ditha bakar chille. Adugine. Ado, ngasidaidi hanagumna phone adum tawrani da. ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ Hoi ba, dada lanjareba. Ado, nang chi choy da leribo. ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ Kai nuita lakadoino. ꯉꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯗ Udo sukuire. Nang lakpa kai lakadoini ko. ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ Ashengbage. Story Collection channel asibu like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramo. Soi khilan khibe yarabasu viewers khudingmak na ngakpiyo.